Við erum sjálfstæðar þjóðir og höfum hver okkar menningu, en á meðal okkar ríkir einstök samstaða. Hún byggist á sameiginlegum gildum og vilja til aðlögunar og samstarfs á milli landanna. Hvers virði er norrænt samstarf í raun fyrir okkur? Ferðafrelsið sem við könnumst öll við, svansmerkið sem hjálpar okkur að velja grænt og orkusamstarfið. Ef það vantar rafmagn í landin okkar, fáum við það strax frá nágrannalandinu. Norðurlönd er í raun einn vinnumarkaður. Finnum maður ekki starf í heimalandinu, getum maður leitað yfir landamærin. Í genabankanum NordGen eru varðveittar 33.000 frætegundir sem eru mikilvægar fyrir norrænan landbúnað. NordGen stendur einnig að alþjóðlegu frægeymslunni á Svalbarða. Það er mikið til í því sem sagt er. Norðurlönd eru eitt samþættasta svæði í heimi, en þau urðu það ekki af sjálfu sér. Norræna ráðherranefndin vinnur samkvæmt nýrri framtíðarsýn til 2030 að skapa græn, samkeppnishæf og félagslega sjálfbær Norðurlönd. Græn því að við ætlum að beita okkur fyrir grænum umskiptum í samfélaginu og stuðla að sjálfbæru hagkerfi. Samkeppnishæf því að við ætlum að efla grænan hagvöxt á grundvelli þekkingar, nýsköpunar, hreyfanleika og stafrænnar samþættingar. Félagslega sjálfbær því að við ætlum að greiða fyrir samfelldu svæði án aðgreiningar með sameiginlegum gildum, nánari menningarsamskiptum og aukinni velferð.